الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bugün yine sahabelerden bahsedeceğiz. Hazreti Übeyd bin Ensari, o Eclan kabilesindendi. Bedir ve Uhud savaşlarına katılmıştı. Muaz bin Riba'nın bildirdiğine göre, babasından bildirdiğine göre, ben kardeşimle beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdim ve Bedir Savaşı'na gidiyorduk. Bizimle beraber Ubeyd bin Zeyd de bizimle beraberdi ve Birit denilen bir yere geldik ve orada devemiz çöktü ve o daha önce de belirtildiği gibi deve çöktüğünde dua ettim. Ey Allah'ım, senin rahmetini bekleriz. Eğer Medine'ye ulaşırsak bunu kurban edeceğiz. Bu durumda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradan geçerken hepinize, ikinize de ne oldu dedi ve bütün her şeyi anlattık ona. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada durdu ve abdest aldı ve tükürüğünü bir suyun içine karıştırdı ve devenin ağzını açarak onun ağzına su döktü ve ayrıca devenin omuzlarına, sırtına su koydu, su serpti ve kuyruğuna da su serpti ve ondan sonra ey Allah, bu her ikisini de gidecekleri yere gitmelerini sağla dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradan gitti ve biz de başladık yolculuğumuza oraya gitmek üzere ve ta ki o noktada Münsüf noktasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le karşılaştık ve onunla beraber olduk. Bizim devemiz hepsinin, bütün develerin önündeydi. Resul-i Ekrem bizi görünce sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti ve sonunda Bedir'in kenarına ulaştık. Dönüşümüzde de bizim devemiz aynı yere vardığında yine oturdu, çöktü ve benim kardeşim onu kurban etti ve onun etini dağıttı. Bu alıntıdan başka bir kişi daha vardı onlarla beraber. Hazret Ubeyd bin Zeyd de onlarla beraberdi. Hazret Zaid bin Haram diğer bir sahabeydi ve o da Bedri sahabeydi. O Şart kabilesine aitti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber Bedir Savaşı'na katılmıştı. Hazreti Nart'ın bildirdiğine göre Bedeviler arasında idi o. Orada bir kişi, Zahid isminde bir kişi vardı. O çok özel şeyler getirirdi köylerden. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geri gittiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona çok şeyler verirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu zahir bizim Bedevi arkadaşımızdır ve bizler onun şehirde yaşayan arkadaşlarıyız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu sevdi ve Hazreti Zahir alelade bir insandı. Görünüşü alelade'ydi ve bir keresinde Hazreti Zahir pazarda bir takım
mallar satıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona geldi ve onu arkadan sardı. Onu göğsüne yaklaştırdı ve başka bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ellerini onun gözlerine kapattı. O kimdir dedi. Beni bırakın dedi. Yan tarafa dönünce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce hemen tanıdı. Zahir onu tanıdı. Onu tanımanın anlamı ancak başını dönerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımıştı ve o sırtını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in göğsüne sürmeye başladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şaka yolunda bu köleyi kim satın alacaktır? Hazreti Zahid, ey Allah Teala'nın Resulü, beni çok ucuz bir mal olarak görürsünüz. Hiçbir alıcı yoktur benim için. Allah Teala'nın gözünde sen öyle ucuz bir insan değildi dedi. Sen Allah Teala'nın gözünde çok değerli bir insansın. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu aynı konuyla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabesiyle ilgili olarak, Hazreti Zahir ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem pazara gitti ve çok fakir sahabeler, öyle çok iyi, güzel görünüşlü insanlar değildi ve çok ağır yükler taşıyorlardı. Bütün bedeni terlemiş ve tozla toprağa bulanmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına giderek arkasından onu sessizce ellerini onun gözlerine kapatmıştı. Ve aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de aynısını yapmıştı. Sessizce ellerini onun gözüne koymuştu, kapatmıştı. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yumuşak ellerini hissetmiş ve bu belki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'dir diye düşünmüştü. Ve bütün vücudu terle kaplıydı ve bedenini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bedenine sürüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti ve ondan sonra şimdi benim bir kölem var, bunu satın almak isteyen var mı dedi. Ey Allah Teala'nın Resulü, dünyada beni satın almak isteyen hiç kimse yoktur. Öyle söyleme dedi. Sen Allah Teala'nın gözünde çok değerlisin. İşte bunlar gerçekten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle mutlu olan insanlardı. Bir nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem inne lüküllü hâzü ibadiyeten ve bakiyeten âle ümmetin ezzatır. Yani her şehirlinin köylülerle ilişkisi vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olanlar Zahid bin Haram daha sonra Kufa'ya gitmişti. Bundan sonraki sahabe, zikredilen sahabe Zahid bin Hattab, o Hazreti Ömer'in büyük abisiydi. Daha Hazreti Ömer İslamiyet'i kabul etmeden önce Hazreti Zahid bin Hattab İslamiyet'i kabul etmişti. O ilk muhacirlerdendi. Bedir, Uhud, Hudeybiye, Beytül Rıdvan arasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber savaşmaktaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Osman bin Adi'yi kardeş yapmıştı. Bu iki insan Yamama savaşına da katılmışlardı. Uhud gününde Hazreti Ömer Allah Teala'ya küfretmişti ve Zeyd büyük kardeşi ona kendisini koruyacak bir kalkan edinmesini istedi. Onu çıkardı ve bu kalkanı çıkarttı ve bunun nedenini sordu. Neden dedi. Ona cevap verince ben de aynı senin istediğin şehadeti istiyorum dedi. Her ikisi de Hazreti Zeyd bin Hattab Hacetül Veda'da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem siz
kendi kölelerinize bakınız ve onlara bakınız. Onlara yediklerinizi yedirin ve onları aynı sizin giydiğiniz şeyleri onlara giydirin. Eğer hata yaparlarsa onları affetmek istemiyorsanız, ey Allah-u Teala'nın kulları, onları satın ama onlara ceza vermeyin. Yamama Savaşı'nda Müslümanlar hemen hemen yenilmek üzereyken Said bin Hattab yüksek sesle bağırıyor ve dua ediyordu. Ey Allah, senden kaçan arkadaşlarım için af diliyorum. Musalama bin Gazab, Ab bin Tufeyl ne yapmışlarsa onlarla aynı fikirde değildim ve bayrağı alarak düşmanların yanına gitti ve kılıçla ta ki şehadeti düşünceye kadar orada savaştı. Hazreti Ömer, Allah-u Teala zahide rahmet eylesin, o benim kardeşimdi. Benim kardeşim beni iki değerde ileriye geçti. Bir tanesi benden önce İslamiyet'i kabul etti. İkincisi şehadeti benden önce kabul etti. Yine söylendiğine göre Hazreti Ömer Müttemmim bin Nuvara, Malik bin Nuvara bir şiir okuyordu. Onları hatırlayarak Hazreti Ömer, eğer ben de sizin okuduğunuz gibi güzel bir şiir okuyabilseydim kardeşimi hatırlamak için, sizin kardeşiniz için okuduğunuz gibi, Müttemmim Muara, eğer benim kardeşim dünyadan gitmişse senin kardeşin gittiği gibi, o zaman üzüntü duymayacaktım ve Hazreti Ömer, hiç kimse beni Müttemmim'in yaptığı gibi hiç kimse bana başsağlığı dilemedi. Yine başka bir söylentiye göre Müttemmim Zuhra ne kadar üzüldün, kardeşiniz için ne kadar üzüntü duydunuz, gözünü göstererek, bu üzüntüden gözümü kaybettim. Öyle ağladım ki, o kadar ağladım ki benim gözüm artık kayboldu ve bu çok büyük bir üzüntüydü ve hiç kimse böyle bir üzüntüyü, kendi kardeşini kaybeden bir kişinin üzüntüsü hiç bu kadar değildi. Söylendiği gibi Allah bin Zeyd'da Allah-u Teala rahmet eylesin. Eğer ben de onun söylediği gibi bir şiir okumuş olsaydım, aynen onun gibi yapardım. Ey Umirül Müminin, eğer benim kardeşim şehadeti katılmışsa, Şamama da aynı şekilde oldu. Şehit oldu. Bu onun kalbine dokundu ve kardeşiyle ilgili olarak çok mutlu oldu. Aksi halde son derece şehadetin üzüntüsü altında olacaktı. Yine söylediği gibi benim kardeşimin kokusunu getiren bir rüzgar esmektedir. Müsaleme bin Gazab'ın arasında bir rical vardı. Bu sahabe öldürülmüştü ve onun ismi Nahar'dı. O kişi İslamiyet'i kabul etmiş ve ondan sonra hicret etmişti ve Kur'an-ı Kerim'i okumaktaydı ve ondan sonra Müslüman'a katılmıştı. Bu nedenle daima bizler sonumuz için, iyi akıbetimiz için dua edelim ve ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e beni de ona dahil ettiğini duydum. Bu çok büyük bir sınavdı. Hazreti Ebu Hurayra'nın bildirdiğine göre ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber oturuyordum ve Ceal bin Unfula da oradaydı ve aranızdan birisi var ki o da tam Uhud dağı gibidir. Uhud dağına eşittir ve o birçok kişiyi yanlışa saptırmaktadır dedi. Ve bizler daima korktuk ve bizler o kişi olmayalım diye korktuk ve bu kişi kendi peygamberlik, Müslüman ile peygamberliğini ilan etti. Ondan sonra Zeyd bin Hattab onu öldürdü. Zeyd bin Hattab, Ebu Meryem Laha Nefi, Hazreti Ömer
İslamiyet'i kabul ettiğinde Ebu Meryem Zeyd bin Hattab'ı öldürdün mü dedi. O Emir-i Mümin'in Hazreti Zeyd'i benim elimle onurlandırdı. Yoksa müşriklerin eliyle değil. Ebu Meryem, senin fikrine göre Yamama Savaşı'nda kaç kişi Müslümanlar arasında kaç kişi öldürüldü? Müşrikler arasında belki 1400 dedi. Bu insanlar ne kötüydü orada öldürülenler. Ebu Meryem elhamdülillah dedi. Ben hayatta kaldım ve ta ki bu dine dönünceye kadar o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve sahabelerine verilen dine dönünceye kadar hayatta kaldım. Ebu Meryem bundan çok memnundu ne söylemişse ve o gazi oldu ve daha sonra Basra'dan hakimi oldu. Bundan sonraki sahabe Ubada bin Kaşkaş vakti onun ismini farklı olarak söylemektedir. İmdiman'da İbada bin Kaşkaş'a bin Amr ismi verildi. O Hazreti Mücer bu sahabenin kuzeniydi ve o anne tarafından kardeşiydi. Salim kabilesinden Bedir Savaşı'na katılmış ve müşriklerden birini esir almıştı. Hazreti İbada bin Kaşkaş o gün şehit olmuştu. Mücezzir bin Ziyad onunla beraber aynı mezara gömüldüler. Bundan sonraki sahabenin ismi Abdullah bin Ced. Ced bin Kasbas babasının adıydı. O Beni Selma'ya aitti. Ensar kabilesinde. Muaz bin Cebel onun anne tarafından kardeşiydi. Abdullah bin Ced Bedir ve Uhud savaşlarına katılmıştı Tabuk zamanında. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ced'in babası ona bizimle gelmeyecek misin dedi. Savaş için o eğer bana izin verirseniz beni sınava sokmazsanız benim insanlarım bilmektedir ki bahane uydurarak benim insanlarım hanımlara çok düşkünüm. Eğer hanımlara bakarsam o zaman kendimi duygularımı kontrol altına alamam. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü öbür tarafa döndü ve o arkada kalsın dedi. Hazreti Abdullah bin Cad babasına gelerek babasına niçin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem söylediğini reddettin? Allah-u Teala'ya yemin ederim ki Ebu Selma sen en zengin kişisin. Bugün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer herhangi bir kişiye hak tanımıyor ve savaşa çıkmıyorsan benim başka bir bahanem de var dedi oğlum. Niçin böyle sıcak bir havada niçin dışarıya çıkayım da savaşayım? Ebu Selma'nın bulunduğu bir yer vardı ve ben kendimi onların teröründen emniyetle bulmuyorum. O evde oturmak daha iyidir. O çok korkak bir insandı. Niçin oraya gideyim dedi. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki durumları bilmekteyim. Durumlar değişmektedir. Bütün bunları dinledikten sonra Abdullah babasına çok sertti ve Allah-u Teala'ya yemin ederim ki sende ikiyüzlülük var. Hiç şüphesiz Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bir şey ortaya koyacaktır ve Allah-u Teala senin münafıklar arasında olduğunu açıklayacaktır.
Hazreti Abdullah'ın babası ayakkabısını onun yüzüne vurdu ve gitti ve bundan fazla babasıyla daha fazla hiç konuşmadı. Ced bin Kaz babasıydı. Bu küçük kitapçıkta yazıldığına göre o Hudeybiye'ye katılmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden biat ettiğinde o biata katılmamıştı ve daha sonra pişman olmuştu. Hazreti Osman döneminde vefat etmişti. Haris bin Aus bin Maaz bundan sonraki sahabenin ismi. Sa'd bin Muaz'ın kuzeniydi. O Bedir ve Uhud savaşlarına katılmıştı. Söylendiği gibi 20. yaşında Bedir Savaşı'nda vefat etti. Şehit oldu. Ve bazılarının söylediğine göre o şehit olmamıştı. Uhud Savaşı sırasında ben bazı insanların ayak izlerinden gidiyordum ve birinin arkadan yürüdüğünü duydum. O Sa'd bin Muaz ve Haris bin Murad idi. Benim arkamdaydı. Bu da göstermektedir ki Uhud'dan sonra bir müddet daha hayattaydı. Hazreti Haris bu Ka'b bin Eşref'i öldüren kişiler arasındaydı. Bu saldırı esnasında yaralanmıştı ayağından ve kanlara bulanmıştı. Ka'b bin Eşref bir sözleşmeye gelmiş. O Medine'nin liderlerinden birisiydi ve bu anlaşmanın da bir parçasıydı fakat karışıklık yaratmaya çalışıyordu. Yaralanan kişiyle ilgili olarak o zikredilmişti. Şerâ'un Kati adlı kitapta detaylar verilmişti. Muhammed bin Müslüman Ka'b bin Eşref'e saldırdığında onu öldürdü ve sahabelerden birisi Haris de kılıçla yaralanmıştı. Kendi sahabesiyle yaralanmıştı. O sahabeler onu aldılar ve Medine'ye çabucak getirdiler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Haris bin Aus yarasına tükürük sürdü ve bir müddet sonra artık hiç acı duymuyordu. Ka'b bin Eşref'in öldürülmesi ile ilgili bu olayın detayları, niçin öldürülmüştü? Ben bunlardan daha önce bahsetmiştim detaylardan diyor huzur. Bunun daha fazla detayları da bana geldi. O Musevi idi inanç bakımından fakat Musevilerden gelmiyordu onun nesli. Esas olarak Arap'tı. Babası Eşref Banu Nazır kabilesiyle ilişkisi vardı. Onlarla ortaklığı vardı. Ve öylesine etkin hale gelmişti ki daha sonradan Banu Nazır'ın lideri Ebu Rafi kendi kızını ona vermişti evlenmek üzere. Ve bu öylesine hakimiyeti oldu ki daha sonra bütün Museviler, Arapların Musevileri onu kendilerine lider ettiler. Ka'b çok iyi görünüşlü bir insandı. Ondan başka daha çok güzel konuşurdu. İyi konuşma yapar ve ayrıca çok güzel şiirler okurdu. Son derece zengin bir kişiydi. İnsanların uleması, bilginleri onun elinin açıklığından dolayı bütün bu insanları kendi kontrol altında tutardı. Ahlaki bakımdan çok düşük ahlaklıydı. Birçok fitne çıkartma bakımından çok etkindi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde Ka'b bin Eşref diğer Musevilerle birlikte
bu anlaşmaya katıldı. Bunların detayları vardır. Ben sadece kısaca bahsedeceğim bazı noktalardan diyor huzur. Bu anlaşmaya katıldı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradaydı. Musevilerle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arasında karşılıklı olarak savunma vardı. Fakat içten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e düşmanlıkları vardı. Anlaşmalara katılmakla birlikte kalplerinde düşmanlık ve münafıklık ve kızgınlık vardı onlarda. Bundan dolayı o ateşte yanmaktaydı. İçten yanmaktaydı. Bu kızgınlıktan dolayı, düşmanlıktan dolayı bu gizli faaliyetler, yaptığı faaliyetlerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı gelmeye başladı ve yazıldığı gibi Kâb her yıl Musevi din bilginlerinde sadakalar ve paralar vardı bu insanlardan ve bütün bu insanlar gelerek bu insanlar geldiklerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili konuşurlardı ve sizin dini kitabınıza göre fikriniz nedir? Bu kişi doğru mudur, değil midir? Onların söylediğine göre sanki söz verilen peygambere benziyor. Kâb son derece kızgınlık vardı ve düşmanlığı vardı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı ve onun vermesi gereken yardım ondan gelmemişti ve Musevi bilginler de ondan yardım alamadılar. İkinci kez geldi ve biz durumları çok iyi anlayamadık ve yanlışlık yaptık. Peygamber, gelecek olan peygamberle ilgili olarak bu sözü edilen peygamber değildir dedi. Bu amaçla kendi amacına ulaştı Kâb ve ondan sonra birçok zenginlikle rızıkla döndüler. İşte bu dini bir muhaliflikti. Hz. Mirza Beşir Ahmet dini muhaliflik öyle itiraz edilecek bir şey değildir ve ona karşı çok acı bir davranışta bulunması Kâb bu suçlama altına girsin değildir. Esas Kâb'ın gerçekliği çok tehlikeli hale gelmişti ve Bedir Savaşı'ndan sonra o öyle bir davranışı edinmişti ki son derece karışıklık yaratıyordu ve fesat yaratıyordu Müslümanlar arasında ve durum çok kötüydü Müslümanlar için. İlk önce Kâb Müslümanların inançlarının ve heyecanları ve bağlılıkları sona erecek ve onlar inançsızlığa dönecekler diye düşünüyordu. Fakat Bedir Savaşı'nda Müslümanlar son derece zafere ulaştıklarında Kureyş'ten birçok kişi vefat etmişti. Ondan sonra çok üzüntü duymaya başladı. Sonra bütün gayretleriyle bütün bu Kur'an'ı ve İslam mesajını yok etmek için elinden geldiğince çalıştı ve her gayreti bu amaçla ortaya koydu. Onun iç düşmanlığı, kızgınlığı aşikardı bu olaydan sonra. Bedir'den sonra insanlar bizler Mekke liderine üstün geldik diyordu. O tamamen yanlıştır. Bu haber doğru değildir diyordu. Fakat bu haber gerçek olarak ortaya gittiğinde onun etkisi bu ortaya çıktığında o çok kızmaya başladı ve biz zaferden döndüğümüzde bunu bildiren kişi o Mekke'ye gitti ondan sonra ve orada o güzel konuşmasıyla, şiirleriyle, kendi tarzıyla, konuşma tarzıyla ve şiiriyle oradaki insanları kışkırtmaya başladı. Düşmanlık ateşi, kıskançlıkla bunu yakmaya ve insanları Müslümanlara karşı kışkırtmaya başladı. O öyle bir arzu, Müslümanların kanının dökülme arzusunu ortaya koydu ki bu hiçbir zaman gidemedi.
düşmanlıkla kendi göğsünü doldurdu, kızgınlıkla doldurdu. Göğsünde düşmanlık, kalbinde düşmanlık ve kızgınlık vardı. Bu insanlar son derece kışkırtılmıştı ve onları Kabe'ye getirdi. Kabe'nin dışında ve Kabe'nin perdesini onların eline verdi ve onlara yemin ederek bizler bu İslamiyet'in korucusunu yeryüzünden gidermedikçe boşu boşuna oturamayız. Bütün bunlarla yaptıkları Mekke'de öyle bir atmosfer yaratıldı ki bu son derece kışkırtılmış bir atmosferdi. Bütün insanları kışkırttı. Her yerde nereye gittiyse onları kışkırttı, azdırdı ve Müslüman hanımlar burada şiirleriyle çok kötü, çirkin, pis şiirler yazdı ve onlarla ilgili olarak, Müslüman hanımlarla ilgili olarak çok kötü kelimeler kullandı. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ait olan hanımlarla ilgili bile çok kötü, küfür edici şiirler yazdı. Ve bunları ortaya yaydı insanlar arasında. Sonuç olarak bunun yüceliği Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmekte ve bu dedikodularla, bu kötü sözlerle bazı Musevi gençleri kendi evine götürdü ve bu daha sonra paramparça edildi ve başarılı olamadı. İşte bu durumda durum böyleydi ve Kaab'la ilgili sözünden vazgeçmesi, anlaşmalarını bozması ve fitne yaratması ve bütün öldürmeye teşebbüs etmesi de açıkça göstermektedir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra o Resul-i Ekrem'le Museviler arasındaki sözde onun hicretinden sonra Medine halkı arasında bir sözleşme yapılmıştı ve ondan sonra Medine sözleşmesi yapılmıştı ve o idareciydi ve o karar vermişti. Ka'b bin Eşref onun yaptıklarından dolayı onun öldürülmesi gerekirdi ve sahabelerine gidin ve onu öldürün dedi. Fakat o zaman da Medine'deki atmosfer Ka'b'ın fitnesinden dolayı eğer açıkça öldürülürse ondan sonra düşmanlık olacaktı, muhaliflik olacaktı ve hiç kimse ne kadar bunun sonucu olarak ne kadar kan dökülecekti. Bundan dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşta ve kan dökülmesini durdurmak için sessizce öldürülmelidir diye karar verdi. Bu amaçla sorumluluk Oğuz kabilesine Muhammed bin Müslüma'ya sorumluluk verildi. O ayrıca belirttiğine göre hangi metodu yaparsanız elde ederseniz Sa'd bin Muaz'a danışmakla o kabilenin başı ona göre davranacaktı. Muhammed bin Eslem'a ey Allah Teala'nın Resulü bunu sizce öldürmek için bir şey söylemek gerekir. Böylece onu kendi evinden çıkartalım ve böylece öldürelim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sessizce kaldı. Hiçbir şey söylemedi. Evet. Hangi metodu yapmak istiyorsanız yapın. Müslüman Sa'd bin Muaz'a danışarak Ebu Nail'e ve diğer sahabeler de beraberce belli bir noktaya geldiler. O herkese para istediler. Çünkü paramız yoktu dedi. Mekke'de insanlar çok mutluydu. Onlar öyle bir zaman gelecektir ki siz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i terk edeceksiniz. Onlar biz onu takip ettik. Şimdi
görelim bakalım siz bize borç verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Evet, size borç vereceğim dedi. Bir karşılık peşinat verin dediler. İlk önce siz hanımlarınızı bize emanet olarak verin dedi. O cevap olarak da bu mümkün müdür? Bizim hanımlarımızı size emanet olarak vermemiz. O zaman gençleri bana verin dedi. Biz bunu yapamayız. Eğer biz silahlarımızı size veririz. Kâb bundan mutlu oldu. Muhammed bin Müslüman ve onun sahabeleri geceliğin geleceklerine söz verdiler. Gece olduğunda bu insanlar silahlarını getirdiler ve onu dışarıya çıkarttılar ve onu yakaladılar ve orada öldürdüler. Onu öldürdüklerinde söylendiği gibi sahabelerden bazıları da yaralanmıştı. Öldürdüğünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittiler ve onun öldürülmesini ona haber verdiler. Bu haber yayılınca orada çok büyük bir şehirde çok büyük bir hareket başladı. Bazı insanlar çok kızdı ve heyecanlandı ve ertesi günü Musevilerden bir delege Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve bizim liderimi Kâb bin Eşref öldürüldü dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayır demedi, ben bilmiyorum da demedi. Bu şekilde bir şey. O sadece biliyorsunuz dedi. Kâb şu suçların sorumlusudur ve sözleşmeyi bozmuştur, savaşma veya kavga etme şekli, küfürler ve bütün fitneleri vardır. Onlar meselenin ne olduğunu anladılar ve bunun cezası olarak öldürüldüğünü anladılar ve sessiz kaldılar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelecekte gene barış ve uyum sözleşmesi yapınız. Sizler düşmanlığın tohumunu ekmeyin dedi. Orada yeni bir anlaşma yapıldı. Museviler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir sözleşme yaptılar. Biz barış içerisinde yaşayacağız ve birbirimize yardım edeceğiz. Bu anlaşma Hazreti Ali'ye verildi. Tarihte bundan bahsedilmemiştir Museviler. Ondan sonra o Kâb bin Eşref'in öldürülmesiyle bu hediyeler Müslümanlara hediye getirdiler. Kalpten biliyorlardı ki Kâb bin Eşref kendi layık olduğu cezayı bulmuştu. Hazreti Beşir Ahmet Batı bilimcilerinin itiraz ettiklerini ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e herhangi bir hak olmadan öldürdü dediklerini söyler. Onun yazına göre bu öyle adaletsizce öldürmek değildi. Kâb bin Eşref Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le barış anlaşması yapmıştı ve o söz vermişti ki Müslümanlara herhangi bir saldırıya karşı yardım edecek ve Müslümanlarla arkadaşça ilişkiler kuracaktı. O anlaşmayı kabul etmişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bu anlaşmanın başıydı ve bütün meselelerde karar bütün bu insanlara bağlıydı. Böyle olunca Hazreti Mirza Beşir Ahmet tarihte hiç şüphesiz bu verilen söze karşı Museviler kendi anlaşmazlıklarını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirirler ve o meselelerle ilgili karara varırlardı. Şimdi bu şartlarda Kâb bütün sözleri bozmuş ve tamamen bunları göz ardı etmişti, bırakmıştı ve esas olarak Müslüman ülkede zamanın hükümeti orada o ülkenin başıydı, şefiydi ve o
savaş ateşleri yakmak isterdi ve insanların duygularıyla oynardı. Ve aptalca pis kötü lisan kullanırlardı. İnsanların duygularını kışkırtmak için Müslüman hanımlarla ilgili olarak kötü kelimeler kullanırlardı. Bütün bunlar Müslümanlar zaten farklı krizlere girmişlerdi ve o çok Müslümanlar için kötü ve çok zor zamanlar yaratmıştı. Bu şartlarda Kab'ın suçu sadece bir değil, birçok suçlar vardı yaptığı. Bu nedenle bu adım atılmıştı, öldürülmesi. Hz. Mirza Beşir Ahmet Bey'in bildirdiği gibi çok medeni ülkelerde isyan ve böyle davranışlar yapılırsa o zaman bu insanlar medeni ülkelerde bile öldürülür. O zaman buna itirazın anlamı nedir? Ondan sonra ikinci soru öldürme şeklidir. Bu niçin bu şekilde sessizce öldürülmüştü? Unutulmaması gereken bir şey, orada çok iyi bir hükümet kurulmamıştı o zamanda. O başkandı, onun kararı alınmıştı ve bütün kabileler kendi kararlarında bağımsız idiler. Ve eğer beraberce bir karar olmuş olsaydı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelirlerdi. Aksi halde onlar tek başına karar alırlardı. Ka'b bin Eşref'e karşı alınacak bir kararın hangi mahkemeye getirilmesi gerekirdi? Onlar Musevilere gittiler şikayet için. Onların lideriydi ve onlar Müslümanlara daha önce kötü muamele yapmışlar ve düşüklük yaratmışlardı. Müslümanların Musevilere gitmesi, Süleym el-Etfan bu insanlardan nasıl yardım edecekti? Son birkaç ay içerisinde saldırmaktaydılar ve onları tuzağa düşürmekteydiler Medinelileri. Onlar bu insanlardan adaleti görmemişlerdi. Siz o zamanın durumunu düşünün. Müslümanlar için bu yolla başka bir yol var mıydı acaba onların bütün bu durumlar, yaratıkları durumlarda kendi hayatları için tehlikeler vardı ve onu öldürmekten başka bir yol yoktu. En iyisi o böyle fitne yaratan kişinin öldürülmesi gerekir ve böyle diğer kişilerin de bundan kurtulması gerekirdi. Ülkenin barışı tahrip olmuştu. İşte Kur'an-ı Kerim'de karışıklık yaratan öldürmekten daha büyüktür demişlerdi. Bu Musevilerin ve Müslümanların yaptığı anlaşmada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem alelade bir şey değil ve o Medine ülkesinin başıydı ve o bütün karışıklıkların ve anlaşmazlıkların çözümlenmesi ona getirilecek ve o karar verecekti. İşte ülkenin barışı için onun öldürülmesine karar vermişti ve eğer 13 asırdan sonra eğer şimdi kritik edenler, İslamiyet'i kritik edenler hiç şüphesiz temelsizdir. O zamandaki insanlar uzun bir dönemde hiçbir şekilde bu nokta itiraz edilecek bir nokta olarak ortaya konulmamıştı. İşte durum buydu. Her nedenle olursa olsun Zeyd'in zikri budur. O insanlar arasında, onu öldürenler arasındaydı ve o ekip onu öldürmek için gönderilmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e iddiada bulundular ve bütün bu iddialar tamamen yanlıştır ve o öldürülmesi gerekirdi ve ona bu ceza verilmesi gerekirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o ülkenin başıydı ve ona karar vermişti. Onu öldürmeye karar vermişti. Bu olaydan bahsederek hutbemi sona erdirmek istiyorum. Allah-u Teala bu sınavlardan bizlere konuşuyor. Müslümanların bugünkü durumu da aynen böyledir. Onlar bunlardan ders alacaklarına, onlar sadece
Bu sınavların ortasında ve karışıklıkların ortasındadır. Allah-u Teala Müslümanları korusun ve bizleri bu türlü sınavlardan korusun, karışıklıklardan korusun ve Allah-u Teala tarafından gönderilen Hadi'nin, İslamiyet'in canlanması için gönderilen kişiye inanmamızı bize nasip etsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.